Felician pascon carai, estas mia unua foio pascumi en Nederlando, kai comprenibile la etoso estas tre, ni diru, speciala pro la generala situazio della trudisoligio, kai shainas al mi che pasco estas vere la festo, pri, espero, kai do ni kiel esperanto parolantoi, certe, sentas la pascon, hodiau. Do restu con ni, kai cun meditu con ni, dankon. Saluton, kai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Hodiau estas pasco, kai mi volas legi kai mediti con vi sur el tiro e la unua caseta articolo post la serio en la esperantisto. Do gazeta articolo kiu aperis en alia gazeto kiu estis publikigita en la jaro 1896, ĉar ŝajnas al mi ke pasko bezonas freŝan komencon. Do mi legos el paĝo 215 de la tago de naskiĝo de nia afero ĝis decembro 1895. La conducado de nia fero trovis sin ciam la mano e de gie iniziatoro. Tio ci estis ne bona. Char, vole ne vole, tio ci donadis alla fero caracteron iom personan. Sed bedaurinde alie ne povis esti. Char existis ancora un eniu, ciu volus cae povus preni sur sin la conducadon de la fero. Sed la nuna gazeto kiu estas bonege redaktata, en kiu mi ec unu vorton ne trarigardas antaŭ la presado, kaj de kiu aperas jam la sepa numero, montras tre convinke, ke nun nia afero estas jam tute memstara, kaj ne bezonas pli ne sole mian kondukadon, sed ec mian helpadon. Kare ĉiuj, kiam ni povas diri che afero successas? Mi pensas che Zamenhof tutte pravis kiam li substrecis la factum che afero successas kiam gi povas pluvivi gian iniziatoron. Do kiam la afero mem ne plu dependas de la homo kiu iniziatis gin, sed povas stari sur proprai piedoi sen la helpo de la unua entusiasmulo. Kai mi ege shatas la factum che dum la afereto de la medito serio mi rencontis homoin kiui helpis la medito serion mem. Temas privi, carai, kai aparte la subtenantoi, la patronoi, cae la musicistoi cui bonvolis, cae bonvolas, meti e dispono sian musicon, do Paolo Ghiglione, Enrico Prenesti, cae nun Andrea Glorioso. Dankon pro via attento, cae de nove bonan pascon, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.